Chaw price le lo, haw lawˉ k'oˍ na ciˇ kiˇ lo gaˇ a viˉ pawˆ maˇ k'oˆ, k'oˆ maˍ ve htaˇ miˬ htaˇ te shaw hk'awꞈ htaˇ hto te nawˬ. Maˇ ve hawˉ mehˇ htaˇ maˇ ve e. Te shaw hk'awꞈ hpaˇ htaˇ laˬ. Oˇ, tcuh yaˇ mvuh jaˇ la leh. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaw te leh a nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ shiˍ daꞈ leh, loꞈ ciˇ leh chaw hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo ca geh toˇ ve, yaˇ shaw mvuhˇ keh miˬ keh te yeh to mvuhˇ yeˬ g'aw la k'aˇ leh. A nyi chaw mawˇ mawˇ heh dawˇ hk'aˇ la ce ca. Awˬ viˉ awˬ na awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, a viˉ a ca paw laˇ ha pa sheh shiˍ hk'e taw keh ce, 72 hk'awˇ gaˇ yawˇ yawˇ nyi a co lo, meuˇ a la lo naˉ htaˇ lo laˬ nawˬ nyi a paw laˬ heˆ. Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ hpaˍ lo meuˇ lo meuˇ shiˍ, meuˇ yawˇ meuˇ leˇ maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo ve. Ngaˬ chaw yawˇ nyi a shiˍ leh, naˆ ceˬ naˆ maˍ lo laˬ. Ngaˬ chaw lo hpaˇ shiˍ leh law k'a jaˇ mehˍ chi ve. Chaw lo oˇ ve, chi piˇ ngaˇ nyi te leh hkawˇ nyi maˇ heˆ te chaw maˇ laˇ hkawˇ nyi ve chaw hk'a pehˇ-oˬ. Ngaˬ chaw lo le yaˇ k'aw yaˇ kiˇ te a ngaw sheˍ ngaˬ ve yoˬ. Chaw le hko yaˇ k'aw yaˇ kiˇ te a ngaw. Oˇ, maˇ do le ngaˬ de, maˇ do le. Oˇ, Friday te leh chaw maˇ cawˇ te leh ngaˬ chaw maˇ jaˇ. Oˇ ve chaw maˇ cawˇ te leh a meh maˇ heˆ ve, hkawˇ nyi shiˉ nyi chaw maˇ jaˇ chaw lo. A lo, ngaˬ ngaˇ liˇ hpehˇ hpehˇ leh ngaˇ liˇ g'a hpehˇ la ngaˬ ve yoˬ. A ve chaw le ngaˇ g'a paw te chehˇ nawˇ ngaˬ ve yoˬ. Oˇ, htaˇ yawˇ ngaˇ beˬ kiˇ lo k'awꞈ hu ngaw chehˇ yehˇ te shaˉ hk'awꞈ hpaˇ 20 hk'awꞈ hpaˇ gaˇ leh. Haˉ piˇ shiˍ chi ve ceh yawˇ piˇ la mi htaˇ te shaˉ hk'awꞈ htaˇ yawˇ mi leh ngaˇ beˬ laˬ heˆ. A shaꞈ g'a k'aw te chehˇ g'a k'aw mawˇ heˆ awˬ bon uiˍ jaˇ leh daꞈ jaˇ leh. Haˉ piˇ shiˍ neh chi ve Laˇ huˍ hk'aˬ nyi g'aˇ naˍ maˇ sheˍ hoˉ la leh ngaˇ beˬ heˆ caˇ maˇ jaˇ mehˍ. Mehˍ tuˇ maˇ heˆ leh G'uiˬsha hpaˍ laˬ heˆ te leh. Haˉ piˇ shiˍ neh chi ve a lo ngaˬ. Aˬ htoꞈ k'o gaˇ le k'oˆ lo a ve teˇ pawˆ a suhˉ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve sheˍ. North Carolina lo chehˇ leh Yeˇ poˍ lo lo ngaˇ beˬ ha leh ha lo gaˇ ce maˬ. Chaw ngaˇ beˬ yaˇ chaw hawˉ meh tiˇ chi htaˇ maˇ baˆ kiˇ piˇ ve htawˇ jaˇ maˬ. Ngaˬ leh gaˬ maˇ cawˬ maˬ hpaˇ meh awˬ lawn maˇ te pawˆ meh. Hk'e te ve chaw ngaˇ beˬ haˉ ve na na te htawˇ neh taˉ ve na yaˇ k'aw tehˇ geh ve chehˇ yaˇ a lo hk'aˬ leh lo suhˉ tcuh la ha kiˇ daꞈ jaˇ-oˬ. Shu ha kiˇ te a ce. A viˉ a ca, North Carolina ca giˇ a sheh pawˇ gaˬ maˇ chi teˇ pawˆ ve. Nyi pawˆ laˇ sheˍ laˇ. Hk'a tiˉ shawˍ nawˇ. Ngaˬ viˉ yehˇ lo le, chi teˇ pawˆ nyi pawˆ laˇ gaˇ piˇ yaˇ. A shaˉ gaˇ tehꞈ htawꞈ keu la yaw yaw nyi. A nyi a suhˉ htaˇ lo Laˇ mvuhˇ miˬ lo nawˬ nyi nawˬ heh tawˇ geh awˬ bvuhˇ tawˇ geh heˆ. Teˇ hk'aˇ hk'aw leh chehˇ tehꞈ. Hk'e le hk'aˇ hk'aw liˇ g'a heˆ daꞈ yaw cuˇ lo yaˇ k'awꞈ tuˉ kaꞈ leh miˇ doˆ pfuhˇ ve leh, ca hk'aˬ neˉ a cehˬ pawˆ leh a buˇ neˉ a cehˬ pawˆ leh. Yaw nyi a caˇ kiˇ cawˇ le tawˇ geh caˇ ceh, dawˇ kiˇ cawˇ le tawˇ geh dawˇ ceh mehˍ mehˍ a shaꞈ mawˇ le. Teˇ ceuˬ pawˆ North Carolina lo viˉ kiˇ lo laˇ ve yehˬ pawˆ hk'aw geh leh, laˬ liˇ hkawˇ mvuhˇ ve teˇ geh geh ve laˇ, teˇ geh miˬ. Ka htawˇ keu ve laˇ, chaw ngaˬ mehˍ a viˉ na teˇ hpaˍ, California hpawˇ k'oˆ ve ngaˇ hawˬ ngaˇ ha ngaˇ shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ ehˍ caˇ, Yoˇhanˬ, Maꞈhtehˉ na nawˬ heh teˇ hpaˍ, Price le awˬ mehˍ chi. A miˬ nawˬ heh chehˇ htaˇ ve chaw lo Ralph, haw lawˉ k'oˍ neh ciˇ leh, Price le k'o chi Julia Price le k'o, oˇ htaˇ shu tanˇ viˉ laˬ heh yaw ngaˬ ve yoˬ. Shu ve miˬ giˇ tanˇ viˉ laˬ heh yaw. A yiˍ na u sheh ngaˇ dawˇ shehˍ teˇ htawˇ leh cawˬ gaˇ ve ceˇ, a yiˍ hk'a leh awˬ lawˇ ve na teˇ g'aˇ kaꞈ ve, nawˬ beh neˉ leh hk'e ca yiˇ maˇ gaˇ hpaˇ-oˬ. Uˉ ve uˉ awˬ paˇ ve ga kuˇ daˇ suh sheˍ. Uˉ gaˇ ve na cuˇ lo la uˉ taˉ leh na lo a k'aˉ maˇ cawˬ teˇ teˇ pawˆ heˆ laˇ teˇ pawˆ na awˬ lawˇ gaˇ na cuˇ taˉ ve cuˇ a liꞈ. Dawˇ hk'a te htaˇ shuˍ bawˇ cawˬ tawˇ gaˇ la. Uˉ kuˇ a leh te yaꞈ kuˇ maˇ gaˇ la nawˬ beh neˉ leh leh. Ngaˬ dawˇ shehˍ awˬ paˇ teˇ htawˇ yaˇ k'awꞈ ca teˇ g'uiˇ maˇ te a. Ha tuˇ te leh mehˍ. Nawˬ lo yaˇ k'awꞈ tehˇ geh chehˇ.